Sì comunque sei andato proprio bene sai che... Madonna che bulldog! Sì! Oh madonna! Madonna che toro! Sì! Oh santo dio! Madonna che bello! Bello! Che torello! Dai grazia! Poi non capivo quando potevo partire io sinceramente Sì! Sto facendo voglia... Che ti schifo! No! Sei! Perfetto! Perfetto grazie! Perfetto grazie! Perfetto! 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 Perfetto? Perfetto! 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 Grazie.